Kau santiang lah. Ah, langkok. Zero di mana? Ah. Kono si bos, wah. Yo, mantap. Bos. Di lokasi, Bos. Alun sudah karajo, ado? Alun lai. Eh, lah, ngerti lah, lah. Lah, tunggu. Ayo, tunggu, Bos, ah. Waalaikumsalam. Mangalu ka siko, iyo ka mangalai je, Wak. Salasai otak dah lampak ni. Hasil ni karajoan, pakai otak dah salasai, Wak. Ma mandu deh, Wak. Pakake baliak nampak sado ya. Kerja tak ado nak karajo doh. Ayo, mandu, Wak. Woi, kau! Lalu, ah! Ah, Bos. Ma urang nan bakarajo tu, yo? Ma, tingga siko tadi, mah. Ma nyo, ma urang, mah. Lai karajo, eh. Ah, marilah, rompi, mah. Wah. Situ, mah. Tu rompi dulu, bawa sebentar, wah. Pacak tu, rompi tu tadi, mah. Rompi ayo, mau rompi, mah. Pi rompi tu ntar tu ah. Ambil lima yo. Di situ mah, pai karajo tu. Pai cari lah. Balik tu pakai anggota di sabanta lah. Aduh. Kerja tak tu lah. Karajo wak kini sero, bos wak nak masuak, duduak-duduak, den bebasan. Ah, iyo. Iyolah. Bos nak masuak. Ah, aduh, duduak, lebur ini. Ah, wah. Sero kan? Ah, itu. Mereka karajo den nyo nak do bos yo pandai. Koak, sasamo. Ai, jan bunuah lah, pakanai den beko. Eh, itulah, sero den karajo mereka dai. Buat ko. Kau santiang lah. Iyo, marah den duo hari, mah. Istirahat aja, gua. Istirahat, iyo, marah kan, gua. Ini kan mungkin awak, astagfirullah. Yo, tadi urang bakarajo, dah ka mungkin dah urang di. Ada berang lah tadi rumah. Rompi yo. Ai. Kuaso urang mah. Ayo. Ayo. Ambil benda tu, ah. Bia lah, bawa urut tu, tak tu. Ambil lah, tak lah tu. Ambil benda tu, ah. Tu, tu, Bos. Awak. Ni lah istirahat. Alah lah. Karajo den model itu, nyo kan berang lah. Ku telusuri. Ah, telusuri itu, Bos. Dek itu, tu nan basabuik, taruih. Ku telusuri tu makna apo pun nan tajadi tu. Telusuri taruih apo nan tajadi tu. Namun tak buruk, elok, telusuri taruih. Woi, kito bataratik lah, nah. Bos, awak taratik caliak den tu. Udah ikut kota, bah, kau. Oh, ada berhenti, nai. Tak. Keluar, keluar. Tak, pak, den tu. Panek den ko mah. Kan. Biak pakai Honda lo, ndak do oto doh. Mah baseh. Namo se karajo, se panek. Balilah oto lai, wak kayo mah, pitih banyak, jadi bos. Manga bajanjian ka den, wak? Pakai. Pakai rompi lah, mangecek muncuang tu. Lengoe dek den ko. Ah, den baungkua biaso dulu. Cubo lo. Gangguan beko. Ado warna pink ah. Warna pink. Rompi karajo iko warna tu warna pink. Lah. Tabalik, Mel. Eh, astagfirullah. Bang ko contoh, Bang, caronyo biar tahu. Hitam gua. Pakak bana. Gadang. Iyolah, badan gadang. Piti makan den jalan. Piti makan jalan, wari tu kek rompi jalan tu mah. Jadi atau? Iyo, iyo, Bos. Ah, pola kan? Gulu, gulu, gulu. La ilah. Masa oke lah. Mangapa kayak gitu dulu, Iyo, gagah. Gagah. Proyek, proyek mah. Ado apo, eh? Cak lo tak? Muik lah. Nak muik ndak, nak muik apo? Di lapen je. Tabubuak paruik den, Bos. Urang karajo, Bos. Bos, paruik den tabubuak. Iyo, iyo, ada, ada. Salah fokus urang apo tu. Iyo, ada, ada. Urang karajo, Bos. Ah, itu karajo. Lanjut, di hari ini. Oi! Datuak beko! Berang bos den! Ha, ha! Ini kok jatuh, Pak, ah? Makan siang dia, Pak. Aduh, kita ambil di luar sana. Aduh, astagfirullah, kamu itu udah makan aja, ini bangkrut, kamu, Mel. Bos, dia cari ton, yo. Ha. Makan den ko di siko, mah. Bisuak den ndak dapek piti makan. Ini den dapelan makan den, tu piti makan urang den makan. Uang tu urang sadai kah? Uang makan tiok hari dinagih mah. Bos, bisuak alun tantu bos ado lai doh. 2 juta ditinggal tiok hari mah. Ndak ka cukuik doh, Bos. Lah. Di bara urang bana nak bakarajo, ndak cukuik. Itu den susuan untuak den, Stek. Itu lah makan urang-urang lai doh. Alun. Astagfirullah. Siko den lah. Itu urang tu istirahat tu. Ah, turun lah, Lupak. Makan tu. Lupak, jauah. Ah, jadi urang karajo ni, Dek. Duduak dulu, ah. Awak tanang sakulik. Jangan lek, lek. Bangkrut lah, bangkrut, eh. Tinggal dia iduik. Itu penting tu, Den, yo. Yakin lah, Den. Yo, mereka karajo orangnya, abrekan yo. Ah, kosong proyeknya gini kan, ada proyek, no. Minta. Ada payah, tidak. Ada yang sudah pik, ah. Anggota nak pakai baju Ernest tu, Bang. Iyo. Kopda! Bordir Ernest, ayo, turun dulu! Sampai ka ma jalan, Bang? Saya pulang lah, bali pembukuan lah. Ya. Ini untuk agak ni. Sudah, Bang? Untuk agak ni. Ada. Ada nyepong ada jual ni, Bang. Ada, ada, ada. Panik. Tempel lah, Bang. Tagak ka tagak sae, karajo cari urang tu karajo, ah. Lumayan dem, deh. Mak, elem, ah, elem, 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 elem. Elem! Elem duo sikonyo. Elem den ma ado lai. Banyak den nonton elem tadi, rompi ke mah, satu seti. Rompi lai nampak den di. Elem ko dipakai, pakai ja tu, ah. Caliak lah. Pakai, pakai je lah tadi, hello. Caliak bana lah dulu. Lah jam pulang lo urang tu, ah. Tu nak elem ang tu. Pakai. Lah, lah, lah. Jadi karajo tu, ah. Bara surang ko, Bang, Mel? Mel, elem, Mel. Jan ditanyo elem inyo, elem den dulu. Lah, dari tadi elem wak den tanyo, mah. Lambiak dah, Pak, tu, ah. Iyo, cukup yang surang ko mah elem, eh. Piti banyak, balilah cek lai, mah tahu den. Tadi nagih piti tadi, mah. Boleh kurang yang ibu dah. Mah dia tu. Kau talang kan siang ni, wah. Alun, itu liak batanyo. Tadi jalan tadi mah. Lah, kan dah. Mana ni, ya? Karajo se tu, ado kan siang. Bapanik ini, ya. Pacar dia siang, ya, Bang. Harganya dah kayak hilang, ya, mandua, kecil, ya. Jauh penuh dah sekolah, Bang. Abas gaji misuak di nelpon dia dah. Itu namonyo. Dah labiah dia gaji tu. Elok lah dah, tu dah. Ko apo ko larek ko dah? Teliang ko. Bara persen ko dah? Kaja dah. Dalam bulan puaso ko kaja dah. Dah, bilang tu ah. Awak bukan naik belakang gua. Ai, bos, jan galak baru. Baa caro pakai rompi tu ah. Rompi dari ma dapek? Ari. Ari, tabaliak. Amir cilok korek, Amir cilok korek. Korek, kawan. Sabuik lu, sampai patang le, nah, dah. Sampai patang lu, sabuik. Ini, guys. Fans gue. Fans gue. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Bos Agung dan Anak Minang Official.